He got the world in his hands. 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 He got the. Drugs me bro, was duidelijk me bro. Als ja, awai, gimana kau gestier in kop af te gaan aan me bro, gaan als met 3 af me bro. Oh, jy ken over drugs. Jy ken nie hoe hard gaan beloud in drugs nie. Maar kijk, hou nou betaal van aan de 2 koppen nog Dis geen. right met drugs. Dis duidelik met Betaal nu 5 ene. Hoor, Zolang jy nie vir drugs uitsoort. As Want ja, kyk, nee, ek het al gesien daar's nog niks by my daar nie. als ja, nee man kijk, hij was net te hold up met mijn bank goed man. Zien, heel warm, maar gaan nou vandaan die eerste uur. Nou, ek gaan even wag, man. Kyk hier, drugs lyk nie vaggie. Als ja, Drugs lyk nie. Kyk hier, ek krap so man over 'n body. als ja, ik zoek nog geen andere moeilijkheid meer bro. Zien, Drugs lyk nie vaggie. als ja, wie je dan meer. Hey, de andere lijn voor je man. En mentale, wat zijn. Weet je bro, Voordruk. Mijn familie eet koek en thee niks weer. als ja bro, net zijn we lekker in. Nou, jy weet dan, die regte man vir die job. Die drugs are fix nou. Hemelse Vader, vergewe drugs vir drugs se sondes. Ek is hier voor en nog 'n liggaam. Ek ken is jou naam nie. Maar mag hom siel in vrede rus. Salut. Nee, hij bro, man, maar fucking maag gekidnapt me bro. Toen klap ik op me bro. Want ik wie wil klap me bro, toen zei me gaan klap en man terug op me.